Assamese, Bodo, Deuri, Rabha, আপোনালোকৰ পৰা মই ক্ষমা খুজিছোঁ। আমাৰ লগত জাতিৰ ওপৰত আমি জাতিৰ ওপৰত আমি ভিডিঅ' নবনাওঁ। ক'ত কেনেকা মাৰিলে গমেই নাপাব, ডাইৰেক্ট মেডিকেলত ভৰ্তি হৈ যাব, লাউৰা। Assamese, Bodo, Deuri, Rabha, আপোনালোকৰ পৰা মই ক্ষমা খুজিছোঁ। Hello, Mising régam appíng kolopé kumríksudung. Ngo Sodiya tokké Bro Libopé duné takamém kumríksudung. Okay, so sirong ngo lumurpé paré, agom akam kumurpé paré, okay, appíngé méyín tayin sula kabilang. So video sém. So actually kapil sémpé ngoluk Mising omang sing masala luné kídar émpé siro kaik dupé kapil decision ém laduji. Okay, so actually édémípé ngoluk Sodiya tokké Bro Libopé TMPK ém kumpasudung, édémípé decision ém labomna gílangka émna. So ngo kolopé kumpasudung airun doyingé. Okay, so lottarokké leteran bostu ém pétpaksul duparu ya. Okay, édé letera lé council dul kabama. Okay, so Mising régam appíngé, kapidan mane, okay, Sodiya tokké ngolukké TMPK opé ém kumpasudung. Okay, so édémípé ngolu sing mane dolu dolu dokké TMPK ém mane patila. Émpé mane group system pé lalenna. Kangkanpé mane patil manam nampé mai, okay, aiman kídardém last topé ka. আমাৰ মিচিং জাতীয় সংগঠনৰ নেতৃত্বত আমি স্বীকাৰোক্তি কৰিছোঁ। ভৱিষ্যতে এনেকুৱা কাম নকৰোঁ। জাতিৰ ওপৰত আমি ভিডিঅ' নবনাওঁ। জাতিৰ ওপৰত আমি ভিডিঅ' নবনাওঁ। और जो जाति का ऊपर में हम लोग वीडियो नहीं बनाएगा और जितना वीडियो बनाता था सबको डिलीट कर दिया और इंस्टाग्राम अकाउंट भी हम लोग का अकाउंट को डिलीट कर दिया और हम लोग का वीडियो बना के गलती हो गया, आज से माफ करो, हम लोग वीडियो कभी भी नहीं बनाएगा और देखने के लिए भी नहीं मिलेगा और हम लोग को माफ करो ना। जाति का ऊपर में आवाज लगे वीडियो बनाने से हम लोग को जो करना है करो, आइन का ऊपर में जो भी करना है करो। आज से वीडियो हम लोग नहीं बनाएगा। ठीक है। Assamese আৰু বড়ো কছাৰী ল'ৰাকেইটাক কৈছো কেলা, আমাৰ মিচিং ল'ৰাৰ লগত আল-বাল কৰি ভিডিঅ' নবনাবি ছেট। সকলোৱে জানে মিচিং ল'ৰা গেঙৰ ৰজা। তহঁতে জানে নাই মাক চুদা আছামিজ লাউৰা বড়ো কছাৰী, তহঁতে জানে নাই লাউৰা বনি চুদা মাক চুদা। Sodiya tokké Bro Libokké kangkinnam ngokké méboyanam next level. Bíkké agom ako tatpolai ngokké next level bíroké agom ako bí sé kosok doyingém okkom na kébiji. So Mising régam ta. Nolu Mising régam kapé tatton? Kapé tatton? Amik jatko, amik jatko ngolu nindai laro. Amé ngolum nindai pémílo ngolu oril digdak. Ek nombor pé idé pak, idé kosé. Idé kosé na luga podang na idé bulu. Mising régama, kapéné bulupak, bulupak Boru kídídé ma Assamese kídí eke gel video ko molat ku pémílo, ngolu Mising omasé okol duyekun? Nolukké ma lupoyangka namya mala. Ha? Amik jatdé ngoluk jatko nindai tono ngolu dig dig dun. Ako ngoluk jatdé ako amém nindai laru je. Mising régam idé kosém kanggap to, ek nombor pé idé kokuli sé luga pona rebo. Idé, idé, idé. Idém rung ek dui kai popaye. Ha, ngo kumdan alu do Mising régama, bulu nam sém allek tatten potoku. Idé bulupak ek nombor pé lugané dé. Ha, kopak doné dé patoma, asik doné dé pa kilnam pato. Tat potoku. Assamese আৰু বড়ো কছাৰী ল'ৰাকেইটাক কৈছো কেলা, আমাৰ মিচিং ল'ৰাৰ লগত আল-বাল কৰি ভিডিঅ' নবনাবি ছেট। সকলোৱে জানে মিচিং ল'ৰা গেঙৰ ৰজা। তহঁতে জানে নাই মাক চুদা আছামিজ লাউৰা বড়ো কছাৰী, তহঁতে জানে নাই লাউৰা বনি চুদা মাক চুদা। Mising régam nolu kapé tatton? Idé kosé lupoy atungai. Édé Boru koké reply tago kupa. Idé kosé okolo kedak gom. Please, bottéyané. Tato yayo aro doni polo kapoyané kén luga lukdung. Idé kosé okolo kedak gom sin. Magap gela, ajak luyir tok kapéné, amik jatdém nindai yok. Ha, amik jatdém nindai yok. Odokké personal attack danna, kapé video bonaiyém bonailang, amik jati ko nindai kaman sula video ko bonai yok émtok. Ajak luyir ko lutok. Supak Sodiyangé, Sodiya opé tato yayo, doni polo kapoya TMPK. Buluké kangkanopé. Buluk Sodiya tok takamé, Donyi Polo kapoyan takamé, idé kokílí sém luyirko dumutko sébla, édémípé bulum luyirto. Idé kosém pak, édémípé luyirko lutok kapéné, amik jatko nindaila video bonaiyo. Odokké éddíkoi Boru logot bí controversy kelitok. Kelidak oko apottisin kama. Jatém nindaila video bonainam dé, sékoi ragom asin kidak. Ngopak Misingko nindaiko sumo lumang, bulupak Boruko nindaiko sumo lumang. Édém pidak. Odokké idé kosé, bík sorry kodung kumala. Sorry konam sé okolok si milima. Bíkké dé dhom nokpak sorry ko kunamé pidak. Bímpak, okoloi dudak gomsin. Bímpak, ngoluk Mising omas, Donyi Polo kapoyané, takamon TMPK hongotoném kumpasudung. Bímpak sogap bipayé, kapé Sodiya Opé kapé idun. Dumutké sébla kap luyirla damsi mosila kap luyir takun. Idé Boru kosém pak, édémípé ngolu luyirnamko lagiyé kupé. আজিৰ পৰা মই জাতিক ট্ৰল কৰি ভিডিঅ' নবনাওঁ। যি ব্যৱস্থা লয় তাকে মই একচেপ্ট কৰিম। आज से वो जाति का ऊपर में हम लोग वीडियो नहीं बनाएगा और जितना वीडियो बनाता था सबको डिलीट कर दिया और इंस्टाग्राम अकाउंट भी हम लोग का अकाउंट को डिलीट कर दिया और हम लोग का वीडियो बना के गलती हो गया, आज से माफ़ करो, हम लोग वीडियो कभी भी नहीं बनाएगा और देखने के लिए भी नहीं मिलेगा और हम लोग को माफ़ करो ना। जाति का ऊपर में आवाज़ लगे वीडियो बनाने से हम लोग को जो करना है करो, आइन का ऊपर में जो भी करना है करो, आज से वीडियो हम लोग नहीं बनाएगा। Assamese, Bodo, Deuri, Rabha, আপোনালোকৰ পৰা মই ক্ষমা খুজিছোঁ। মই আজিৰ পৰা জাতিক ট্ৰল কৰি মই ভিডিঅ' নবনাওঁ আৰু মই আপোনালোকৰ পৰা ক্ষমা খুজিছোঁ। আমাৰ মিচিং জাতীয় সংগঠনৰ নেতৃত্বত আমি স্বীকাৰোক্তি কৰিছোঁ। ভৱিষ্যতে এনেকুৱা কাম নকৰোঁ। জাতিৰ ওপৰত আমি ভিডিঅ' নবনাওঁ। জাতিৰ ওপৰত আমি ভিডিঅ' নবনাওঁ। Idé gama, idé ager sém gerdung, aipé letenaném mopu bomdung, Donyi Polo kapoyané, ngoluk abu TMPK hongotoné, aimané kílídém bulum lusila, gesila, ager atung kílísém bulum gerbomna dung. Thank you. Ngo aima mílo ngomsin sémmu ipayé. Ammém sémpé dumutké sébdung, atí gídung nang asin mépoma. Kapéné, aima mílo Donyi Polo kapoyan taniyé lusing gesido. Émnam idé kosém, okoloi dudak gomsin, ajjauko bímpak. Sémbík dumutko séppo pa idé kosém, Mising réngama. Bík agoluna suar tattoku, tatten polangkui. Assamese আৰু বড়ো কছাৰী ল'ৰাকেইটাক কৈছো কেলা, আমাৰ মিচিং ল'ৰাৰ লগত আল-বাল কৰি ভিডিঅ' নবনাবি ছেট। সকলোৱে জানে মিচিং ল'ৰা গেঙৰ ৰজা। তহঁতে জানে নাই মাক চুদা আছামিজ লাউৰা বড়ো কছাৰী, তহঁতে জানে নাই লাউৰা বনি চুদা মাক চুদা। Nolu tattoi bopoda, idé kosé na níkyop, níksobla, idé bulu na iga podang na. Idém na gitpo pai na tukkudém. Otopak bípak, amik Boru, Soru, édé oinu jati kílídém bulum, nindai loro lumabo, bí kinsuyebo. Émpila Mising réngama, idé kosém botteyana takamém kumparanna ludung, idé kosém na ajak amik jatko nindaila video bonaiyo émna bím, ajak luyir payena. Odokké Mising réngam besi ngo video sém ari moge mabong silok video sé. Sago ngaboi, ngo sékom sire personal attack la video sém bonaimang. Kapéné, amik jatko nindaila video ko momílo, sémpé atukari gíla, ma atíla, ibek dakku. Ngoluk kapé kanggam na dumala botteyana dé. Dek botteyan dung, sa imur gimur dang, kanggam yana du. Ngolu nappang ko dum na bal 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 émna lutom kabama. Okkom do Mising réngama. Odokké video sém irogolok mapopomong, bye bye.